Мен билигин илибер сабыстанга Артика Амтана ден Россия мастер повара инекенте Тарбахов сабыстанга кенегетин тонанрабын. Бүгүн бияка мастер повар хастер дегач тенекенте кенегевич. Үтү хастерден. Үтү хастерден. Үтү хастерден күндүк тааны биз бу буйу гыгга биге эмне жомутугар һәр гәбитигәр җөкүрҗе котудайдылар. Гәвәнне каһанда таккыбата җитти кере рисәттәре тагыста. Мен бу кенегене таһарар бар Михаил Ефимович президентлорда оны котудайдылар көтте. Бирге мен иҗәһәҗәрәдә инне гынан бу каһанда көрбәтө дайдылар бун көрән кенеләр эмне бәләре туһуннан ураты астагъфирлак бәткәре олыкта жоннар болалар. Оны бу кенегәгә диге бу таһарар бытыгар бу мандарус харус халын нан бу подарочный тоха вигелен тоңарды бу. Оны бу кенегә бу таккарыгар биге Сасқылақы хүрітті бұд, әмен национальный ұлыс боларын бұғылдынан, онны үгіс әлбі қамия бәлірі кәрі астарым көрдіріндер, ол астар әмет кейділер. Онны манна бігі бұл хақа херігер оттан білігін барлық өрант тұрар, ол күнан баран күнді өпке бігі қапта күнді ас болар. Атын күнді болда, ол егін күнді өпке. Инненгінан манна алта арахана күндөккәттән алта ас килде. Ол күрде бүген мин эхеха агаллым күндөккәне кайта котулар маннык бәтеннән хок койдуларын аны искәхтәк болы төрит искәгән убаккары биргә хок койдулар. Аны күндөккәттән болы тахаратта маннык сикәй дән бәхай тенди гиркәгә майгынны салат оңороллар. Уанна бәле хату туакка аянны хыджар жан болдага ди. Онан кинлерге духовка энген ден суох, онны бу күндөккәттән пирог, оны кинлер хабардаакка буараллар, онны күндөккәттән балык энген оңо бәрәс күтүн оңорор болдактарына арыга буараллар. Онан бу балык күндөккәттән оңолду бутун бүтнан бу Россияга хәтте. Үс муннуктах, онны эмие духовкалары хуах буалан арыга буараллар. Манна әкбәк бурдык ас кирен турар, хотулар, бәләре әмие убагас тестенен валата билеген хин очаларга да сөйөнү нага ите туралдар эте ол бүтнен билеген убагас тестене кинлер аджакка түргенлик бу билеген куаракка онна улус кинлериге улус бөлхөлектерге олар органына че электрэнгене барып дөнья барыда бар буалага ол бүтнен кинилер убагас тестенен ол рысыба бар онан пирог арагын оңороллар оны бүтдә жикти хахайкаларга хүддә куме буулу дибин онна аяһын бихи билбетех көрбетех булырга автары эмие кирде ол кирен балларны кинилер онтуктарын күн бүгүнгө дылы жайжаллар. Мен кечкенде чыта бу төһө бүлүүдө кидде бу артикамда. Мен алты бу нагыз бүлүүдө кидде. Элбахта бүлүүдө кидде. Хәтте. Мен маны аджахай хүрбәтче хукумый бут ырсаттарым киддиләр. Оны урукку кинигага кирбәтәк ырсаттар киддиләр. Онан мен түндө караачылар бен әтиемәтә бу кинигәне эһеге маңынларга уанны Бехи бәбе сайпы тұттан бұланғыт атылаған маңы бәлі қоңызды оқытым бағы. Оның өгі бітаған. Тобы күнді көрі әшебет, қома йоқ әрді телевидіне амтаны оны бұсыты терді бәт, дәмәді сүрдән үші мені спасыт бағыты болып, өмбі көрі әшебет нәме біреген састырдан ғытын чәдгелер болықтың барғытығар мені кәстік, ахан және еқі бағасын арып нәтебі өттон, Енекінді кіндің үшінді үйенгі мей күтті әр болықтың. Онында күтті әбі. Артикамтаны мәме атылығын, саңа жылы көрсе чақшы даңы сүрді